Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei gaychamv hei Matthew rui hymei theilayna paloupui tuang e. Matthew kabamv 18, karian 1 khou rui 5. 10. Mi ganv khou tei ziap nunc tei Jisu daeng khou guangna thow tei tingkauh guangcdic khou daic liangmei cho twna than the. Khoutei alau ganv khat ta kaw guangna kaniw hu khou tidinglouna sa the, Ai rui nangniw khou sa tuang e, nangniw lunglayna alau nunc kum mak ge thei, nangniw tingkauh guangcdic khou guzat ni tu hamh e. Hei zaeng rui thow puni niamh keyna, mi na launa hei kumhpuimei tei tingkauh guangcdic khou daic liangpuimei e. Kumna thow puni, mi kumhmei alau ganv khat ta azanc khou laaloupuimei tei ata laalou tu e. Mi nthiammei nunc ta tei thow sw makpui tuang sw mak khang nangniw ramh thay o. Ai rui nangniw khou sa e, tingkauh thangc bammei Apu tuang zaupa tei tingkauh thangc bammei kaniw tuang baanchara guay rui how tan tan bam tuang e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nang rana ramei nang tuang baanchara rui nang ta taduang ta bam e, dingduang bam e, nang ta zauc bam e, gaeklou bam e, zaylou bam e, khatni Ravguangc tuang ramzian tei khatni kadatloumei tei nang khang tiilou bam e. Khrista zanc khou bammei nzian diangmei chai kana guay thiu. Asei hei aniu khou tuang phuamling khou The Holy Guardian Angel tuang tuang feast hei aniu ngau bam tuang the. Date 29 September khou tei aniu ruina Archangel tuang feast ngaklou kan the. Mi khou tini aniu khou gay kanmei tuang cham, baanchara nunc tuang cham tei gayna dinclou e. Asei tuang khou thu aniu guay ruina ningtowlou khang Ravguangc tuang baanchara hei ganv kathuicna khou aniu daeng khou taduang tan tan ta bam e twmei tei first reading khou rui ni tithaylou e. Exodus tat patmei kabamv 23, karian 19 khou tei aniu kumna pa tow e. Zauclo, ai rui chamdaloumei bam khou tei nangniw ta phungc guanglou khang, nangniw ta chaengkui khou gaeklou khang ai rui baanchara akhat ta nangniw hu khou thouclou puni the, twna dinclou e. Baanchara hei aniu khang kaganv kathuicna khou thouclou e. Heikumbi zaeng khou ruina Kalumlu 91, 91, karian 11 khou ni hylou e. Nang tatloupui bam kathuic khou gaeklou khang Ravguangc rui katuang baanchara ndiulou puni, twna hylou e. Kummei tei thu baanchara hei aniu ta taduang bammei, Ravguangc rui nzianmei ndiulou kanmei, rup rian gay kanmei ti e twna aniu khou dinclou e. Baanchara rui aniu khou tini twloumei thu Ravguangc hei gay e. Ravguangc hei katuang team le kanu kazauhna aniu ta hei khang ga bam e. Kumna Ravguangc tuang baanchara ruina aniu khou tining tow kaluai dat datmei thu Ravguangc ruina aniu ta hei nzianna, aniu zanc thayna, aniu tuang ramrynra rynriu kaguay tei thayna, kamei ruina katuang nthanmei baanchara tei ndiulou e twna aniu khou tithay pi tuang e. Heikumna baanchara tuang feast khou rui aniu khou tithay datmei thu Ravguangc ni aniu lev tatcham ta bam e. Aniu ta khat sini patlou zat mak ge twna sa e. Heikumna zaeng khou ruina Albert Camus ruina samei la kumna, Poubauhmei nang ahu khou talou riu, nang ta ai leylay pulak ge. Athei khou ni talou riu, ai nang ta chaengzay ngam pulak ge. Tiki adaeng khou taduangna talou o, amarup kumna, arup arian kumna taduanglou o twna sa e. Zaeng khou ruina aniu guay tuang baanchara hei ganv kathuicna khou taduang bammei, nzianmei, marup khat sw pi zaeng khou rui aniu nai khou kamei hei aniu tuang rup rian gay kanmei e, aniu ta taduang bammei e, aniu khang pumtan tiiloumei e, aniu ta khaloumei e. Kumna kaganv kathuicna khou aniu ningtow bam khou Ravguangc tuang baanchara hei aniu khang tak mana taduang bam e. Saint Peter tuang panty khou ni, Acts of the Apostle khou tei aniu pamei ganv khou, kata kangkai khou loumei ganv khou baanchara rui kata zay duaklou kan e. Jisu Khrista ta thiammei ganv khou baanchara rui titanlou kan e. Muhzwng nunc, amuh nunc rairiumei ganv khou, Khristianmei kaguay ta rairiumei ganv khou baanchara ruina titanlou kan e twmei tei aniu panty khou ningtowlou pi tuang the. Aniu puanhmei ganv khou baanchara nunc ruina aniu khang panty kathan tei hei tiihowlou e. Aniu ta duilupmei ganv khou baanchara nunc ruina kaikhunc khou gu kandiu khang kamei ruina chaengzaylou e. Aniu ruina nuandauh khang confession tatmei ganv khou baanchara neilana Ravguangc tuang nthanmei khou tei, zay guanglou danmei khou tei neihla e. Aniu Ravguangc tuang kazanc kazei Holy Communion lamei ganv khou kamei ni neihla chamna Ravguangc ta lamei khou tei kadam la cham e. aniu ta confirmation tiiloumei ganv khou, aniu ta duangloumei baanchara hei ni aniu khou neihlamei padikna kamei rui ni pumtan tiilou bam e. Kumna aniu now suan now samei ganv khou, now kau now lamei ganv khou, now mihmei ganv khou, hamei thei profession, sister profession kummei ganv khou, amu ordination swmei ganv khou, aniu guay tuang baanchara nunc guay ni neihlamei rui padikna panty khou zayloumei chaeng khou tei kaniw ni neihla cham tuang e twmei tei muh rui khou. Kumna khamliangmei ganv khou, aniu thei kaimei ganv khou ni, kamei rui na aniu khang pumtan tiilouna, ringnimei bam khou tei kamei zaylou puni twmei tei muh rui khou. Baanchara hei aniu pammei e. Heikumbi zaeng rui, nang ni ai ni thay khou, kamei rui na aniu daeng khou tacham ta bam e twmei tei familiarize sw mak ge thei, mi tei thay tu ramh mak ge. Heikumbi zaeng rui Ravguangc rui aniu daeng khou, ganv kathuicna khou, katuang baanchara ndiu kailoumei tei aniu muh e thei thu, Ravguangc ta muh tu the. Kummei zaeng rui na, Ravguangc tuang baanchara ta ganv kathuicna khou muh makna alau nunc, sei tuang gaychamv khou salou kum kumna, alau nunc tuang panty khou Ravguangc rui zay swna zayloumei tei kumna, khatni alau nunc guay ta tiphay sui makna, kaniw guay tuang panty, nthan kamei panty ta zauc lana, Ravguangc tuang baanchara ganv kathuicna khou aniu ta gaeklou zaylou bam e twmei tei muhlou rui khou. Tabui cho tiki, Ravguangc ramzian thu tak mak ge, katuang ramzian khou rui na, khatni karam gay khou rui na katuang baanchara aniu maansei guayna khang ndiu kailoumei hei, aniu ta ryanra ryanriumei ganv khou, swnuhmei ganv khou, khatni lwmmei nsuanpui ganv khou, khatni piba meicpum suan kaipui ganv khou, khatni sindiu sinpa khou, mei thei aniu khou swna niang kaipui ganv khou katuang baanchara rui aniu khang zaylou bam e, aniu tei hei rup khat swna aniu ta duanglou bam e twmei tei muh rui khou. Kumna taw hei khamhmei khou aniu rav kalum cham khou aniu tuang baanchara khou huayneymei ravsuai tei aniu suai cham khou. Hei ata gaeklou khang Ravguangc rui kadah paloumei baanchara, Ravguangc zauzian khou rui nang ta lwmlou makmei ta tigalou o, gaeklou o, titulou o, khatni changzaylou o. Amen. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.